Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Florence a dinan inlanad ti addressna. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, 18 laeng ti tawenko. Saanak a nageskuela gapu ta marigrigat laeng ti panagbiagmi. Mammartek ni tatangko, ket maib-ibus ti sueldona iti arak. Adda pay uppat a kakabsatko, ket high school laeng ti nalpasko. Agtrabtrabahoak kas waitress iti maysa a restaurant, ket inaldaw a customer-mi ni Alex." Bueno, papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Florence ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Florence. Apay, manang? Tumakderka ditan, ta ne, sumungaden ni Alex. Adu ti kaduana nga umay mangan. Umaykan a. Talaga a nagayab iti kakaduana. Ket isu man metten a. Ayabamon. Ni, umayda metten. Kunakto met kenka. Sika ti sublia-sublianna ditoy restaurant. Umaykami man mangan. Kaduak ni Manong Jun. Nasayaat man ta immaykayo. Ni Alex man. Ibagbagana a naimas kano ti lutoyo ditoy. Ay, panagkuna, adda ngamin sirsirpaten a balasang ket. Ni Florence dayta. Ala, ni Manang. Uy, nalaing nga agpili ni Alex, a. Agpilitayon iti sidaentayo, Manong Jun. Wen, ta ne, lumablabbasiten ni Florence. Alex, naglaingka nga agpili, a. Napintas ni Florence. Kunakto met kenka, Manong. Imbag ta asideg ditoy restaurant a pagtrabtrabahuanna iti construction site tayo. Ammom, Manong, ni Florence ti inspirasionko. No kasta, inaldawtayon nga umay mangan ditoy. Ay, dandani manen oras ti panagaawid. Mailiwakon kadagiti annakko. Siak, sigurado, nabartek manen ni Tatang a masangpetak idiay balay. Ania met dayta a tatangmon? Inaldaw kadi a mabartek? Ay, wen manang, marurodak no makitkitak nga agdiwer-diwer. No maminsan, birok-birokenmi, ta saan payen a makaawid gapu iti bartekna. Ay, sobra met no kasta. No maminsan, alaenna ti kuarta ni Nanang. Igatangna iti arak. Idulinmo ngarud ti sueldom a no kasta. Wen, manang, ur-urnongek ta kayatko ti ag-enroll. Ah, kayatmo ti ageskuela? Wen, uray no short course laeng. Makiasawaka ketdin. Ammom, panagkunak, in love kenka ni Alex. Agar-arem kadi kenka? Saan met. No agarem, sungbatam a dagus. Mano ti tawenmon aya? Ka-18 ko laeng, manang. Makiasawaka ketdin. Tapno mayadayokan ken ni tatangmo a buribur. Ania ti lutlutuem? Sidaentayo, Tatang. Ni karne met gayam. Ni, an-anuenyo dayta pinggan? Ikkannak man. Ni, ta apay, kurang pay daytoy kadatayo. Pulutanmi kadagiti barkadak, a. Aniakayo metten, Tatang? Siak ti gimmatang ditoy. Ipapulutanyo laeng. Bassit laeng. Ay na, nakariririka. Kayatmon sa met ta alaek amin dayta lutlutuem, a. Ha? Florence! Friend! Oh, Joy, dumanonka, a. Kunak no napanka nagtrabaho. Day off ko. Isu a kitaem, agdaldalusak manen a ditoy balay. Napanan ni nanangmo? Napan nagisursor iti tinapa. Napan met nagtrabaho ni tatang. Nasabatko ngamin dagiti kakabsatmo. Mapanda kano agsakdo. Kasano, saan met ngamin a masango ni tatang a tarimaanen diay gripomi. Ay, kasta kadi? Florence, makiasawaakon. Ania? Kasano? Pagiistoryaandak met ngamin ditoy barangaytayo. Baketak kano nabalasang. Ania? Ket no 17 mo laeng, baketkan a balasang? Ditoy barangaytayo, no 15 ti tawenmo nga awan pay asawam, ibilangdakan a baak. Nagrigat ti biag ania. Ay na, agpanunotka a naimbag. Pilpilitennak met ngaminen ni Nestor nga agkasarkamin. Ket, adda kadin urnongyo? Kasanonaka a mabiag ni Nestor, ket awan met trabahona? Kua, basta, diak met kayat a ti maawagan iti baak. Para dayta laeng, makiasawakan? Manang, awan sa ni Florence ita. Day off na, sumrek ngamin iti Domingo. Kasta kadi? Apay, ma-miss mo? Wen ngarud, manang. Diak metten makaturturog iti rabii. Ta isu lattan ti pampanunotek. Agayatkan a talaga, a. Manang, panagkunayo, no agaremak ken ni Florence, adda ngata namnamak? Ket agaremka ngamin, a. Talaga a na-in love-ak kenkuana. Kanayonko nga ar-arapaapen ti langana. Panagkunak, kursonadanaka met ni Florence. Ngata, manang? Wen, isu ngarud nga ibagbagak kenkuana a makiasawan. Ay na, manang. Siak koma ti pakiasawaanna. No sika ti pakiasawaanna, adda met ngata masakbayanna kenka? Adda, a. Nagagetak nga agtrabaho. Talaga? Wen, manang. Isu a tulongannak koma ken ni Florence. Talaga nga agayatak kenkuana. Florence, in love a talaga kenka ni Alex. Agasem, nagmalmalem ditoy idi kalman nga awanka. Bay-anyon, manang. Ania a bay-amon? Suerteka no isu ti pakiasawaam. Naggaget. Ay na, manang, awan pay laeng ditoy panunotko ti makiasawa. Ta apay met? Ammom, idi siak ti nakiasawa, agtawenak laeng iti 16. Isu a kitaem ita, o, dadakkelen dagiti annakko. Nagrigat met ngamin ti biag. Ket, kaanonto ngata a lumaka? Narigat met a no agbakbaketka a balasang. Sayang dayta kinapintasmo. Talaga a seriosoka nga agarem ken ni Florence, a? Wen, Manong Jun. Kayatmo a suroanka nga agarem? Ah? Kasano, Manong? Sagutam iti sabong ken chocolate. Kasla kadaanan met dayta a wagas ti panagarem. Kasta ti umno a panagarem, Alex. Umuna, ta panagkita ken ni Florence, ket konserbatibo a babai. No kasta, kayatmo nga armen ni Florence idiay balayda? Wen koma, manang. Ngem, diak met ammo ti address-da. Sige, ta itedko kenka ti address-na. Ay na, agyamanak, manang, ha? Sapay koma, ta sungbatannaka. Dumar-ayka met a iti kasarmi. Ay, agap-apurakanto met ngamin. Nagsasaritakami, friend. Nalpasen. Isu nga agkasarkami, uray simple laeng. Kitaekto a no makaumayak, friend. Adda ngamin trabaho. Aniaka metten? Sika pay met ti best friend ko. Ngem dika makadar-ay? Guraenka no saanka nga umay. Sige man laengen. Umayakto. Kasta. Ken, laglagipem ti regalom, a. Ay. Wen, aniaka la ketdin, aya. Ay na, nakigtotak. Diak ninamnama nga umayka ditoy balaymi. Kayatko nga ipaneknek kenka a seriosoak iti marikriknak. Agyamanak ditoy flowers ken chocolates, ha. First time ko ti makaawat iti kastoy. Ammom, ad-adda a pumimpintaska no umis-isemka. Florence. Florence. Tatangko, nabartek manen. Ala, adda gayam bisitam? Siak ni Alex, tata. Sarungkarak ti anakyo. Kasta aya. Adda kuartam dita? Tatang, kababain. Adda, tata. Ay. Alex, saanmo nga ikkan? Adtoy, o. Ay, thank you, ah. Ay, adda igatangko iti arak. Sige, ituloymo ti agarem. Sukatak diay intedmo ken ni Tatang. Saanen. Para 100 a pisos laeng. Ay na, saanmo a ruamen ni Tata nga ikkan iti kuarta. Kanayonnakanton a dawatan no makitanaka. Saan a bale. Ti importante, aklonem ti panagayatko. Ania? Ay-ayatenka, Florence. Manang, agabsentak pay laeng inton umay a Sabado, a. Ta apay? Kasar diay best friend ko. Ha? Kitaem man dayta. Inunaannaka manen? Saanak met a makilinlinnumba. Wen gayam, immay kadi nagarem ni Alex idiay balayyo? Sika ti nangted iti address-ko, ania? Kasano? Nagkulit. Damag a damag. Seryoso a talaga kenka. Sabagay, adda pay awitna a sabsabong ken chocolate. Kitaem man dayta, in love a talaga kenka. Apay nga awan metten ditoy diay ur-urnongak a kuartak? Ditoy laeng pandag ti badbadok ti nangidulinak. Diak met inyak-akar. Mano a bulan nga inur-urnongko daydiay. Florence. Ni Tatang. Mabisinak. Tatang. Apay a saanka pay a naglutaw? Mabisinakon. Tatang, nakitayo kadi diay kuarta nga indulinko idiay kabinetko? Ania kuarta? Ur-urnongek daydiay. Kuartam daydiay? Pag-enroll-ko daydiay, Tatang. Kayatko ti ageskuela. Bayadak tao. Ginastosyo? Bayadakto ngarud. Maglutokan. Inggatangyo laeng iti arak diay nagrigrigatak iti mano a bulan. Maglutoka ketdin. Ay, saanak nga agluto. Makaammokayo iti biagyo. Kasla kayatnak met ni Florence, Manong Jun. Mariknak. Imposible ngamin a dinaka kayat. Ket ipakpakitam met ti kinaseryosom. Nakaragragsakak no kasdiay nga agsaritakami. Kasla nakalaglag-an ti lubongko. Rikna dayta ti na-in love. Isu a kanayon a kainspirado, Manong. Madlawko ngarud. Naggagetka. Kasla dika mabambannog. Wen gayam, Manong Jun. Agkasar ti best friend ni Florence inton Sabado. Inimbitarannak. Ay, sigurado a sungbatannaka ditan. Addan girlfriend-mo. Sapay la koma. Ita man pay a madlaw a kasla naladingitka, a, Florence. Apay aya? Kasano met ngamin, Manang? Ni tatangko, innalana diay inur-urnongko a pag-enroll-ko. Ay, unay met dayta a tatangmo. Inggatangna laeng iti arak. Ay, sobra. Makaparurod a panunoten nga adda dagiti kasta a klase ti ama. Ag-enrollak koman iti daytoy a sem. Kaasika met, adingko. Isu a mapanak manglukat iti account-ko idiay bangko. Ta urnongek laengen idiay ti kuarta. Nasaysayaat pay. Ay na, kunak no saanka a makaumay. Gumuraak koman kenka. Itayak pay laeng ditoy, ania. Oh, adtoy ti regalo. Thank you, ah. Oh, ala, inkan. Birbirokennakan diay asawam. Ta ni tumanaliaw. O, sige. Ditoyka pay laeng, friend, ah. Manganka a naimbag. Agsubliak inton madamdama ditoy, ha? Wen, friend. Ken best wishes. Thank you. Sige, ha? Florence! Oh, Alex, addaka met gayamen. Umayka, agtugawka. Ne, dudduduata met iti daytoy a lamisaan. Dimo pay kayat makapagsaritata a naimbag? Bagaymo dayta bestidam, a. Adda napimmintaska. Agyamanak. Ammom, talaga a makapa-in love ka. Bayat ti panaglabas ti aldaw, ad-addan ti riknak kenka. Kua ngamin, Alex. Saanak pay a nakasagana a makiayan-ayat. Sapay koma ta maawatannak. Adda arapaapko iti biag. Nakitam met ti panagbiagmi. Mammartek ni tatangko. Adu pay dagiti kakabsatko a nasken a tulongak. Florence. Agadalak pay. Tapno makatulongak kadagiti kakabsatko, kasta metten dagiti nagannakko. Agsublikanto latta no nakasaganaakon a makirelasion. Madama nga agis-eskuelaak iti short course nga innalak, Mr. Lonely. Ket sapay la koma ta tarabayannak ti Dios kadagiti planok iti biag. Ket no agkitakaminto pay ken ni Alex, panawen laengen ti makaibaga. Daytoy man ti pakasaritaak toy pagayammo, Florence. Pagayam a Florence, nasayaat ta nakapagpanunotka a naimbag. Ta ubingka pay. Ket pudno la unay nga adu pay dagiti napipintas ken nasayaat a banag a mapasamak iti biagmo. Ala, ituloymo ti pananggun-odmo kadagiti arapaapmo. Ket siempre, nayunam iti panaggaget ken panagan-anus. Iti kasta, ad-adda pay a maragpatmo dagiti kayatmo a ragpaten. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Florence a dinan inlanad ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.